Bénjang ané madué asam lambung catat nggih. Serius nih? Silakan. Gimana gitu? Né ba nganggo kéngkén ci sing. Serius? Men sing kaki malu nang kena ngudiang bani nyobiang ajak semeton di Munggu. Pelapah malu yéh. Oh, pelapah yéh. Pelapah yéh di panci sing kéto ya ba ngrodok. Idup komporé? Idup ba ngeliak. Tekuk cang nasi tasang. Alih. Ini nawang ini pelapah yéh. Mengkompor. Ci sing nawang pimpinan tertinggi ajak né. Jejak cang bong ci tasang. Oh, kaki pimpinan tertinggi di dunia sekubu tuh. Bungut ci sekubu. Ini ngomong sekubu. Sekubu tuh khusus budaya. Honyo ané mencelep film Lingga Yoni kan. Semengah mara buka HP 28. Petawa kici, petawa kici. Né pimpinan tertinggi itu. Sugra aja bagus. Aja, saya sekan niki nggih, bénjang. Obatné yéh hangat gén. Yéh. Yam tuh minum. Sing yéh hangat, jani jemak jeneng mesti soroh bebungkilan. Soroh bebungkilan tuh modelnya. Isén kunyit. Cempaka. Bungut ci bungkil cempaka. Isén, kunyit, jaé, cekuh. Isén, kunyit, jaé, cekuh. Iséné lebin, Dik. Oh, isén lebin. Au. Oh. Boyong rodok yéh tengo di panci yéh, ditu masuk bedik kuangén. Nggih, oh, apa, apa, apa? Kuangén, kuangén, mabakti. Eh, panak semal ci wé.